tervist kõikidele vaatajatele siin Team Decade ja täna oleme siis jälle tagasi FIFA MyPlayeris. Siit ilus üle pea pass kohe ja löök peale ja hakkan sahistama kohe varakult pihta. Igatahes täna tahan rääkida, küsida teilt seda, et kas te soovite äkki, et FIFA videod oleks pikemad selles suhtes, et siis saaks see esimene hooaeg kiiremini läbi loomulikult ja noh, praegu on nüüd suksid keskelt läbi 2-3 minutilised ainult, et seda videot põhimõtteliselt nagu pole ollagi, et kommentaaridesse võite kirjutada siis, et kui te soovite pikemaid videosi, siis panete kirja sinna, et soovite ja siis ma teostan selle lihtsalt ära, aga kui teid ei huvita, siis noh, ma ei tea, siis ma võin sama hästi neid ka edasi teha, et igatahes kirjutage, et siis on tore teha ka, et kas keegi üldse vaatab neid või ei vaata, et kas üldse mõtled siin mingeid küsimusi esitada. Igatahes siin oli mäng mingi meeskonna vastu, ma ei tea, mis meeskond see on. Igatahes 0-0 Latina vastu ei, see oli see meeskond, kes mullegi hooaja algul laenulepingut pakkus, aga seda ma vastu ei võtnud, kuna ma ei oskanud arvatagi, et nad Itaalia teises liigas mängivad. Noh, siin väravaibalt suurepärane tõrje loomulikult ja noh, veel kord väravad olid päris hästi panemas, et see mäng jäi 0-0. Viimaseks siis tuli Palermoga mäng, siit ilusti lõi vastasel vastu kätt ja siit oli penalti tulemas ja mina selle penalti sinna nurkaga ära riputsin. Sellega see seisin. Täna lõppeski üks olukord veel. Igatahes vatti löök tõi siit, nii et olge mõnusad, nägemist.